system ni mpangaritano nene nyuma ya atongeria ba biama bia matatu kwithira bagitumiria mugomo nthiguru ngima ya Kenya nontu bwa gukinyiria mogaruruku ni kiria bakuuga ni kwinyilika ni ngarama ya uturo nontu bwa gwitia kwa maguri ja peteroli, ningi diesel, bagikinyiria mogaruruku. Ningi mantu ya kithomo ya kiangaratana inya ana ba cukuru ikilasimika nontu bwa kwithira kuri na maandamano, mono mono taunine iria nene nthiguru ya Kenya, ana bakirwa batinde mucii. Yau ni amwe aria tukethira tugitegera kiri magatheti, nontu irio tukethira tukitegera uthiu bwa nthiguru ya Kenya. Indi mbitigiria twambiririe na kuma maturene, kathetune ketu ka Ameru, nyumene tukethira tugitegera uthiu bwa nthiguru ya Kenya, alafu baadaye baadaye tukethira twitonya bienine gutegera nkindano ni tia nchamurano ithirite iri mantu yegie micetho. Mantu ya gisiasa yetite na mbere kugwata mwanki kathetune ka Meru. Mirengo, one term na two term, ni nkirano, uga mbuge, aria mbarie. Mithika Linturi bagicemania miso kwa miso na mubunge wa gicigo mbunge kia Tigania East Mpuru Aburi, na aria baitite na mbere gutumiria ngwataniro, ningi kwithira kuri na thiri na urumwe gatigati ka aturi akari kaunti ya Meru, bakimeneria siasa cia mpatho. Na aria Linturi aitite na mbere kumeneria thirikari ya Kenya Kwanza ya Rais William Samoei Ruto, indi mubunge Mpuru Aburi agite na mbere akuringira ndebe kiama kia NOPEU, akiuga kiri ngurumanio cia 2027 gikethira gikirungika murwiri wa giti kia ungavana. Likana giti ki nokio Mithika Linturi akwithira inyawe aitonyetie ta kaune ya kugicwa. Ni riboti ithuraniri na igitarirwe ni Jeff wa Gituma. Nawe Mithika Linturi ukuromba giti kia ugavana na Mheshimiwa Mpuru Aburi uria ni mujumbe wa Tigania East, muthenya jwa narua ni batirimene kanisene ntere cia Tigania, aria atongeria baba bethirite bakiuga bo ni bagwatanirite. Kinya ukeja kwithira batikugwatanira gisiasa, nontu Mpuru Aburi no two term na Mithika Linturi no one term. Mithika Linturi ri, i mwana Mumiru ka i mbiti? Arambure kiro kimwe. Mithika Linturi ri, i mwana Mumiru ka i mbiti? Kambati o mwana ngatoroka? No ambura Kithure Kindiki. Iro nyonto rwa Miru. Ti buloi? Na wambura Mithika. Ina thina iri? Ka twatana twi Miru. Kura iji ti cia mucii wenu uthura. Itukweleanwa? Kura ti cia nja yenu uthura. Wona muntu kona mbiti, hapana. Kethira giti ti giaku, Ngai na ti giaku, ti giaku. Ega kwina rwimbo. Kou watie muntu ubwiri kuuria ni ata Mithika akinyire aa na Mwambi na Felicity, nontu inya twi turi acore ati atini aa, kou bwakamakithia antu baa mirio iti yau. Kana ni atia? Tutikwenda. Lakini allow me mbue Mpuru, uwe. Uwe nuku exhibit heshima rinene muno na kiongozi wa maana na wa heshima. Ni aria bakiaria atongeria baba barombete urumwe na ngwataniro kiri Amiru, nontu kinya bo bena ngwataniro. Kwou, uni na Mpuru tumetoka safari. And I can tell you, Mpuru ni kiongozi mzuri. Nake akuamua kuthithia untu, mnasonga pamoja. So Mpuru, wewe, mimi, kwa hao watu wako hapa, kankubera inya ndi na tick ati uwe wi muntu sawasawa, na kinya bungi bukethira ati buo, I want to demonstrate to you, abwe antu baa. Why Mpuru i mutongeria umwea? Na Tiania ni omire, Tiania ntuku iji tire tene. Ni athambire metho bambaka nicie mantu. Na Miru na omire, nkorobera Miru. Na tukaumira mweri wa ina tariki 15, tutatokea. Tutirima kiongo a kiongo, uria ukenda tambuka igwe ciao, ciawe. Na baratambuka ringi ni baicie. Uu nti na ndwani baba. Karibu, Bwana Minister. Nkuruki Mpuru Aburi naugite kiama kiawe gikarungika murwirio giti kia gavana aja kaunti ya Meru, na mugambo jumwe atongeria baba bethira kinya bakimeneria ukaririte giti kia ugavana kagita gaka, Reverend Mutuma Ntoithinkia bunene. Chama yetu ya NOPEU ilipitisha ya kwamba watatangaza gavana wa Meru County. Tarehe 10 mwezi wa 8. Ndio tunasema ni huyu. Na utaturuta unya wambu. Nye kwakara. Ndio gamba kia antu mpala baba ke miako. Meru nicoketue rinyene ringi nontu bwa kwithira nawe kinya muntu uria twathwanatia aumba utethia is worse than uria wario. Ii nio mbonoko yongwa nendire kwirwa ni ekwathana nthi. Bwana asifiwe. Kabukira bukamaka babu bwi. Lazima mbue uma. Sawa sawa? So, tungavana Mutuma, let me tell you and advise you from the church here. Uwe twathwanacia wi reverend. Umba kureta antu pamoja, umba utuliza, lakini umeonyesha wewe, wewe umeonyesha ya kwamba sio mtu wa kuaminika, wewe ni msaliti pia, na wewe sasa vile tunakuambia, tuliza mboli, work with everyone, because sasa umebakisha mwaka moja na miezi 2, basi urudi nyumbani. And kama hutaki ama ni nini uelewi, stop this prison warder mentality that you have. Nontu uu nibuo behavior ya askari ba nchera ituraa, ibo baturaa behavior yontu iu. Utomba muntu eya ua uu no ng'ania, no Kipembe, no Mpuru, no Mithika. Hapana. Akorera atwire ni antu baikwa atwire ai nabo, araringirwa kura nuu? Kenda ua antu baa ibakwa. Itwe tutwire na antu, na atukobethetie antu baa twabetia anytime. Tatangaza risasi zangu na bunduki ziweze kurudishwa, ili tuweze kudeal na yeye. Na ndienda kuuga ati, batwi Meru community itugwatanirite. Na bwana PS, PS wetu aumbira Mpuru, itia kirimene. Mi ndaenda kumlima, haki ya Mungu. Ngaita kuria kinikiro baba, ithu kari ngwona mwathani. Ka tukwinama baba antu awitia mwathani. Na burambire ngaita atia, ngaburairi. Amen. Na nkia kuma kwa kwanza, ndi neeme kio Ngai ni nyo, kirinda kimama nthi, kumama, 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 kumama. Nkuruki Mithika Linturi naugite nandi bakethira bagicokia gavana Mutuma M'Ethingia kurungamira abungwa nyuma ya kithurano kijite kiaringwa nontu akethira akianwa ni Amiru. Sababu sasa ndio anaonekana ndio anataka kurudi, tarehe 18 tukipiga kura, tutamucokia mithatene akaracia mabusu yawe, endelea nayo bura akwenda kuthia. Lakini tunataka watu ambaye wamefanya kazi waheshimiwe, mtu apewe kazi, anjanjiwe na ile kazi amefanya. Ni kiatho giukinyi ni atongeria bangi kathumba ba thirikari na aregani na thirikari. Nani nkiripotera Meru TV, mbita Jeff wa Gituma. Nkuruki, mubunge wa Tigania East, Mpuru Aburi, netwite na mbere kuthetera thirikari ya Kenya Kwanza, Rais William Samoei Ruto na Professor Kithure Kindiki, amu akiyeka Kindiki nontu bwa ngurumanio cia gisiasa, ningi akimeneria baria bakumereria giti kia Kindiki kiri kiuthi kia 2027, na atite na mbere kuthetera uruti ngugi na mirandi ya thirikari nene, gicigo mbunge kii kia Tigania East, inya agita na mbere kuitonya kiri ngurumanio cia gicigo mbunge kii. Riboti ithurwa ni mwandiki wetu wa nteto kuma Tiani, Adams Muturia wa Thirinja. Kanisene au Saint Galliene aratongoria mwanya mwanya ari mubunge wa cio mbunge gia Tigania East Mpuru Aburi, bombite kuthurana kiri kiuthurano kia ntuku ya kiumia. Aratongoria bakiari bombite kwithia bakiuria ashirika ao na mbere kumba kwithia akibatetheria William Samoei Ruto mbaru. Kithure Kindiki, niwe kaana ka kawa. Amen. Amen. Na tutiri a kwaria, turi Akristo bende, ati kara ni kaana getu Kamiru. Igua ntura Ngai akakuthoma kaana ka, kati kana igwa rais, kakabati ukua. Ikabati ukua. Ikabati ukua. Kabati kwa kitharimo, ralekura. Igua riu kia kubingana nako, kaana ka umione ni ukumiona na baku na moyo uu. Igua ntukora kwatira Kristo bende, ba Catholic. Twina imani na thirikari ya William Samoei Ruto, nontu bwa nyumba cietu iria turekere. Twina imani na thirikari ya William Ruto, nontu bwa barabara ya Mikinduri Kunatira Kithini Road. Twina barabara igwitwa Mucii Mukuru, KK Mwende, Kaliene, Mikinduri Girls, mwanka Viti, ena contract. Na contractor ni umwe, uria ugwikira barabara ya Kunati, no wikira barabara ingi. Amen. Twina barabara iria kuma Kiolo, Kiolo igeta Githu, Na ndiri Mukristo mwende, mbati kwina rwimbo rwa one term and two term. Mbati kwina rwimbo rwa one term and two term. Uki Mpuru Aburi amwe na atongoria bangi bombite kwithira bakiika Kithure Kindiki, bakiromba William Samoei Ruto kumba kwithira akimuthura ta munini oke mwakene 2027. Sisi tunasema kwamba 2027, serikali ya William Ruto wakiwa na Kithure Kindiki. Kithure Kindiki akiwa running mate wake 2027. Tunajua ya kwamba 2032, Mmeru wa kwanza kuwa rais wa nchi yetu ya Kenya atakuwa ni Professor Kithure Kindiki. Na hatuna shortcut na tupembelezane. Kuma nthiguru yombwa, gutiro ringi twethira twina deputy president ari Mumiru, muntu ukwaria Kimiru nawe ukaigua na ukamucokeria. Ni William Ruto peke yake utunenkerete kaanya ka deputy president wa Kenya. Amiru bumenye, na twibwira na unyia mono. Wathikiria naara Njaruo, giti kii ikio bakwenda. Wathikiria Mombasa, ibakuuga ibakwenda giti giki. Wathikiria kungi, ukaigua ibakwenda giti giki. Rui kaba atwi tuumba kwithira tukari atia? That tuuga nandi giti giki twi nakio na tweterete kuuma 1963 tunenkanire kiri bangi, batu tutue tukariu. Ndimuromba uju. Itu, kethira muntu, na mbona MCA betu ari aja, na MCA tunawapenda sana. Kethira muntu aromba giti kia MCA, na arombe giti kia MCA, utwe wina thina, kia MP, kia gavana, hiyo yote. Lakini giti kia rais, na giti kia naibu wa rais, aya uyu Meru, itwitikaniirieni, tu support William Ruto, bena Professor Kithure Kindiki. Unajua sasa umesema unataka kuwa gavana. Unajua hata kura yetu sasa, unajua. You know, there is friendship. Kuna urafiki. Unajua, hii kura yako unataka Ruto, yeye hataki kura ya gavana. Anataka ya president. Kindiki anataka ya deputy president. Mimi naona, kwa sababu hii urafiki najua iko. I know how deep, I can say this with confidence. Uthia buru Mpuru Aburi nombete kuuria PS wa cooperative kumba guthukumira mantu a nyomba cia uguri bubuthu cia kiguchwa, iria ciumbite kwithikirwa mwiba wa kamiti ya factory ya kiguchwa. Sami na Mwiraria, baba, bariukira akiri yao bone, ni thunya ukaga kiguchwa. Amen. Na ngugi iria ikagwara ya miaka kurukia 1000, contract ikagwa na mbeca inyingi mono, na mbeca icio cionthe ikea ndene kanisa cietu, mbeca icio cionthe ikea ndene micii yetu. Akristo bende, ibogana ciakwa? Ibogana ciakwa? Ukiriria na baba ciakwa, kwa tuone. Ukendera nthi. Igamba, kwa ndara kutumi mtangi, uthikire. Igamba ithitangi, thirikari ithitangi, ipuro ithitangwa, into akingi. Igamba riari ku tariki 13. Batuika riu transfer mwaka mweri wa 7. Mweri wa 7, budget ya nthiguru, na muthikire bwega. Budget ya nthiguru iria yenene parliament ya mweri 6. Kwou, nyumba iria itwetire na budget. Ya cooperative ya tura miaka nene, miaka rudi, ikona 1.1 billion iri. Let us be reasonable. Na unu kuru itwe power. And director wa Cap 490, no tumela sheria. Cap 490 ndio sheria ya cooperative. Ni wite boya cooperative wite ina tabia. Cooperative ikengwa nduka ya karau mungiki, wina kiboko kiayo. So, utekwenda gukinya nau, nga Finance Commission of Cooperatives next week, ete leadership ya mutete ya Nairobi, tutukwane, na Mheshimiwa Taweta, to reason together, we solve those things amicably. Kenda project ii itathia. Lakini kwa project kwa ndia, kwa kenda itathia. Utirikana ni barabara Thika Road yakawa, kwa muntu ari na kumati. Au njirene, ero wewe ni barabara ni wako, au barabara ya wewe wa mwari. Eto mungu barabara ni ya kuka. Barabara itakirwe. Ripoti ya Meru TV kuuma Tiani, Mbecha Adams Muturia wa Thirinja. Kagitino kau, atongeria ba rutere rwega na thirikari, murengo jwa one term, batongeretwe ni munini wa mutongeria wa kiama kia DCP, nwe Cleophas Malala, nibetite na mbere kumeneria kiria bakuuga ni igeria ria Rais William Ruto kuringa ukora kiri ntangurutano gikabu kia 2027. na araugite maugaruruku kiri rwang'i rwa ukaria bwa ndene kaunti ya Meru, na aria county commissioner umweru wa Meru aumite Samburu, na Malala augite ni igeria ria kwaragania thiri ya mugongo jwa Meru. Riboti Mutugi Kiambi. Munini wa mutongeria wa kiama kia DCP Cleophas Malala akiaria kagita gwikinyitie kanisene ya Kirua EMCK North Imenti, augite Rais Ruto niwe ugukia gachagacha gukujirwa Meru na wamba bwa ndithia gukia mbara nikenda kithurano kinene kirema kuthithika. Uongozi na utawala wa hii Kenya imeanza kukuwa na wasiwasi kwamba wanaenda kung'atuliwa katika kiti. Sasa ile mpango ambao wako nao ni kuleta fujo, ni kuleta vita, kabila zipigane dhidi ya kabila, ndio uchaguzi uahirishwe. Ukiona hii mambo ya bandits hapa, hii mambo ya bandits, wameanza kuweka mahali ambapo wanajua kwamba serikali inajua kwamba haina ushawishi, inataka kuleta fujo kwa hizo kabila, ndio watu wapigane, alafu tuseme kwamba Kenya kuna vita, tuahirishe uchaguzi. Ningependa kuwaomba watu wa Meru, msikubali kupigana na jamii yoyote. Msikubali. Hiyo ni mtego ambayo mnawekwa ndani. Kuringana na Malala, njara ya Ruto irikiri kuretwa gwa county commissioner umweru uria umite Samburu, indi aumite ntere cia Kalenjin. Wameamua kuleta wakubwa wa polisi wote hapa Meru wanatoka kabila moja, kabila ya rais. Ukiangalia jana, wameleta hapa county commissioner, anaitwa somebody Cheruiyot. Yeye ndio county commissioner sasa wenyu. Na huyo county commissioner ametoka Samburu, mahali ng'ombe zenyu zilikuwa zinaibiwa zikipelekwa. So yeye ndio ameletwa hapa. Mkiangalia vile vile, mkubwa, commandant wa polisi, yeye ni wa kabila ya rais. Ukiangalia komanda wa AP hapa, yeye ni kabila wa rais. Ukiangalia mkubwa wa anti-stock theft, yeye ni wa kabila ya rais. Sasa mfunguke macho. Na wamewazunguka, jua mimi ni mgeni, nawaambia ukweli. Pale Samburu, county commissioner, kabila ya rais. Mkubwa wa polisi, kabila ya rais. Hapa Isiolo, county commissioner, kabila ya rais. Mkubwa wa polisi, kabila ya rais. Tunazungukwa. Alafu walete fujo, alafu waahirishe kura. Ni kanisene iji, Olivia Gacheri atumiritie kurungama giti kia mubunge wa North Imenti na gutonya rwirone rwa bagucua giti giki. Ndi mwari Umiru, ntiumba gukara naria ngitaira bangi ngugi. Ntiumba gwita ngugi ndi Iraq nkiuga Meru ikenderea. Ntiumba kwithirwa ngita ngugi Pakistan ntigite antu bakwa. Na ndirenda kureta experience iu nja, na bungwate, na bugwate, na twite ngugi amwe. Unity iu twerwa narua, twikie mantu na mbere. Kou, nkiaria na bwinthe, na baria mbijaa nkaria nabo riria ndiku. Nkuthikira, na ngwitikiria, na nimekubali, na nimeamua, tutafanya kazi pamoja na Wameru. Nkiripotera Meru TV kuuma Kiruai, gicigo bunge kia North Imenti, Mbita Mutugi wa Kiambi. Riboti ikeethira itukinyithia muthia jwa yara tugutegaira kuuma maturene ndena o ndena, guntu guntu kathetune ka Amiru. Inya siasa igita na mbere guchacha. Indi ugeta kurea nontu twacokera tukethira tukimurika magatheti na ngitegera uthio bwa ngatheti ya Daily Nation kwa ukui, ira tukethira tukimurika rukiri rwa narua, iritegera mantu yaigie total shutdown ira irigiri kwithira igwita na mbere ntuku ya narua, na aria akiama na atongeria ba biama bia matatu batumiritie kwithira kuri na mugomo jwa biashara ba matatu. Bungi bwa bata ni USA igaithira igiika sanctions kiri nthiguru ya Kenya. Kiri bunge ya USA ni barekitie gukinyia muswanda jwa Kenya gwikirwa sanctions, nontu bwa Kenya igekirwa sanctions nontu bwa thirikari ya Kenya gwitikiria raia ba Kenya baita bakundira kaune kamwe na majeshi ba Russia kiri ndwaa gatigati ka Russia na Ukraine. Kulingana na intelligence ya USA, ni atia inene Akenya kwithira bagitikirua na thirikari ya Kenya igikirira uuru bwa Akenya kwithira bakiringwa mutae, kuringwa ukora, kwithira bagikwa kaaru gatigati ka Russia na Ukraine. Iu ni imwe cia nteto iria tukethira tukimurika, ugeta kuraya, itucokerete. Ka ngwire thank you very much nontu bwa gututhuura na gwitania batu ikinya gwa ikinya rukiriro narua tukiringa ime nontu bwa kugitwithia nyomba nteto iri na igweta gathetune ka Amiru. Mbito wa Kabwe, Mutharimi.